väga huvitav üks tund aega seda kuulata kõike. Aitäh kõikidele väikeste nooritele. Pidime tegema otsuse, kes siis saab siis parimaks kolm nokaks. Ja need on osa kolm. Alustame siis esimest kolm nokast. Kõige vanemast peaaegu. Kutsun siia Laura Lomb. Ja kui esine sinu head häält, sinu artistlikust, ilusat esitust ja seda, et sa suhted hästi publikuna. Väga tubli. Ja teisena kutsun siia Eha Merin Nõmme. Kõige noorem peaaegu täna siin ja üle välja, et Eha on väga artistlik oma vanuse kohta. Innukas ja tubli, suure ja tugeva häälega ja väga hea ansamblist, kes on jüpianisti. Ja võib-olla kõige parem meie arvates pumpid järgi vähemalt. Mitte kõik oleks kellema kuidagi moodi. Aga kutsun siia Gloria Raud ja võtad välja väga edusväik kõrgeid noote. Aitäh sulle!